Pia mega, Perintah Sarawak terus negap agenda bungkur digital enggau nentu ke genap rayat sekali ke ba negeri atau ke ba menua ulu boleh akses sebaka ngagai peluang pelajar enggau pemansang diri ba jeman pelajar bepugu ke teknologi. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, pemansang teknologi sehari tu udah ngubah cara ngerembai pelajar seraya berguna ke pengawa nambah infrastruktur digital ti ulih nyambung genap sekula nyengkaum ba menua ulu. Through connectivity, we empower both teachers and students to reach beyond the classroom walls. This is why digital inclusion is at the heart of our transformation agenda. Because knowledge, once unlocked, becomes the greatest equalizer. Ia nyebut jakuknya bak pengerami Hornbill Foundation No Kid Left Behind ditu kena hari lima. Nipak Inisiatif Moden Sarawak, Datuk Patinggi Abang Zohari Madah, Perintah Sarawak benung nikap rakyat ungkup kerja dudi hari bak kuasa ulih dikena baru, servis digital, artificial intelligence enggau kuasa gadung. Kok ia lagi, dikena ngerebut peluang tu, rebak biak Sarawak mesti disikap pengelandik teknologi, kreativiti enggau pengeleda global. Ladies and gentlemen, I must say here that we must view education not only as a social obligation, but as a strategic investment. This is why I want to give free tertiary education starting now. The knowledge and skills that we cultivate today will determine Sarawak's competitiveness tomorrow. That is why I always say, when we educate one child, we are not only changing one life, but we are building a better Sarawak. Bak pengerami sama, ia megak ngemata pengawak nyuak cek ngagai Hornbill Foundation dikena nyukung gerempung yayasannya ngambil nyawap mayu hagi nembiak kelebih hagi ba menua ulu boleh akses pelajar. Sama datai, Sapit Menteri Pelajar Inovasi enggau Pemansang Penauk Sarawak, Datuk Annuar Rapaee, Chairman Hornbill Foundation, Datuk Tian Hu Tan, Sekretari Mandam Opis Menteri Pelajar, Inovasi enggau Pemansang Penauk Sarawak, MBITD, Datuk Adana Jet serta temuai di Pebasa Bukai.